Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Radyo Philippine Standard Time, las 5. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras kinadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. Wani pagkili sa Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tangbaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Good morning sa aton sa inyo mga tagpalamati, no? Good morning Bacolod, Negros Occidental, sa bugos nga Western Visayas, sa malabutan sa aton sa nga pagpangalagan. Welcome na sa Johnny Tango. Subong adlaw Domingo, ara na kita sa Setyembre 13 na 2020 mga ka-aksyon na. Kamusta ang inyong morning dira? Sigurado gikong iban dira nagahuragok pa. Pero po kawonte sila subong nga aga mga ka-aksyon. And labi na gito sa nagpulaw kagabi sa Mobile Legend. Sigurado ko subong bisan nga simhutan mo ng ilang ilong. Hindi ka batsyag pro. Pero sa mga old naton, sa mga gulang-gulang na, kung kaysa may mga changes na sa ilang sining kuan mo, sa ilang sining katulugon. Kung kaysa las 9, las 8, tulog na sila. Ay mga nila, 6 pa lang sang gabi, nagapanihapon na, tapos panihapon, dahil nila tikongkong. Pagkatapos, tulog na sila. Aga pa sang banwa, early to o'clock sa morning. Nagabugtaw na sila, iba nagapangnilihig na gani. Oo, ang iban sa mga bukid-bukid, nagakuha na nimo, nagapanglawig na sang mga karbaw nila. Ang iban dira nagapulupungko sa buwa sang balay, tapos nagahigop-higop na sa mabugnaw nga kape. Tapos nagasikungkong ang tuhod lambot sa sulang. Dibla, no? Amo ng life ya sa umar, no? And kung kisa ti damol-damol jacket mo kay tugna-tugnaw sa uma magamo ni oras mo. That's why ang iban kasululubrang bata. Way labot nga tugnaw. Way pa to sila sang natawag naton mga contraceptive abi nga makulo kalmang binataay. Kada sakay shoot. Oy, una-una syempre pasalamat kita sa mahal nga Ginoo, ano? Nga overnight iya kita ubayan sa aton sila nga katulogon mga kaksyon. Ara kita sa maayong nga sitwasyon today, bugtaw kita nga sulhay mga ka-best friends. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, la 5:04 na sa aton sila nga pagpangalagan. And, nami ito ni Simba, no?
Kay tiya mo na Domingo bala. Susulod sa isa ka simana mo lining adlaw nga makapadulong ikaw sa simbahan bala kag inabalang taimtim nga pangamuyo bala. Makapungko ka dra, makapamati ka sa pulong sang Ginoo. Makakuan ka, makatupad ka sang iban nga mga personalidad. Tapos during the pasimbahon ninyo, inang kuan bla, makapangayo kay mo sang ginatawag nga peace of mind. Inablang nga sa isa ka oras ay focus mo gidang mind mo sa mahal nga Ginoo bala na kon Domingo. Galing bangod sining panahon sang krisis subong ining emergency o kon pandemya nga si COVID-19. Pati pa naman ang pagpangamuyo sang tao piktado yan sa mga kasimbahanan. O galing tiway man gid ga matter nga masimba ka sa kwan gid sa simbahan. Kung gusto mo yung mga muyo bisan nagapungko kada subong. Duko-duko kada, tangla kada sa langit. Pangamuyo kada sa mga blessings nga nabaton mo. Ngayo ka kapatawaran. Sigurado kung Ginoo maka-inchendig sa situation nato na. And he will heal us mga ka-best friends soon. And ang madula na ni si COVID-19. Amo nang ginapangayo ginaton para makalampuwas naman kita, no? Malawig-lawig na nga antos ang katauhan sa kalibutan sining COVID-19. Sige, Action Radio Philippine Standard Time la 5:06 na. Sa aton sining nga pagpangalagad bao. Aga pa sang banwa nga aton sining nga mga suki nga mga tagpalamati ara nakaplastar na sila, oh. Sige, dugay-dugay basahon ko na mga mensahe niyo ha. Basta may mga jokes ka mo da nga kaya ko lang ya joke karon. I-kuan ko na, birahon ta na. Oo, ako bahala mga ka-best friends. Lamutakon ta na. Oy, ang Bacolod napaidalom gyapon ta sa modified enhanced community quarantine. Meaning 100% gihapon kita nga naka-stay home. And kung why ka man lang sa importante nga magwa, dapat pahimuyong kalandaan, no? Kung gusto mo mag-chismis na stupad balay mo, ataw ganay lang ka mo sa telepono sa telefon da. Ipaiway anay ang tiniwis-tiwis sa mga sungad yung daw mga kay bawal subong diri sa Bacolod. In fact, ang mga merkado diri 3 gid kadalago nga merkado naka-shutdown gid. Kay nga i-disinfect ini siya ang merkado mga ka-action, no? Sa Negros Occidental napaidalom sa General Community Quarantine na naman. Dito yan daw kuha na lang daw new normal ang type bala. Pero manay halong reminders nato na inyo sining nga mga face mask diha, ayaw gid kalimti mga ka-action. Facial ninyo diha, ang inyo sining nga mga kuan, ang inyo sining nga mga alcohol and distancing gid sa mga tao. Karon kalain sa sitwasyon action hands, no? Kaya bisan pamilya mo doon, di kay mo yung magpalapit sa iyang inabalang mag-ulang siya nagpakita sa imo. Pananawan mo sa pamilya mo, subong doon mga bagat. Inabalang mag-ulang mo kita ay, ginhawa mo na nga atras-atras. Ay, sus ko. Grabe gidya nga dulot. Ini pahanumdom sa ato na. Hindi man na ipahanumdom nga inang ibang dira doon na dula-dula na abi sa aton sila nga pangamuyo sa mahal nga Ginoo. Ang ibang diri pahanumdom man nga nagasululubra na blang ko galingon ta kon kay isa. Mayara na ang isa mo. Subong nagkaladumduman gid. Sige. Gusto ko tanay pa-music mo sa mga namoy nga mga kanta bala. Diri tabiyo sa mga chulot chat lang tabi. Nan. Kaling hindi ta ka pa-music tudo-tudo kay ining guwapo nga kwan bla. Ining YouTube la. Gina-mute nila. Oo, di sila gusto i-replay di sa atin. Hisaan kasi in YouTube. Gusto nila sila lima play kita di hindi. Do mga dalok-dalok na sa sunata law. Dami rin chat sa subungaga mo. Pero yun nagabit-bit ka sa kape mo. Kabati ka din chat sa Action Radio. Dahil mo ka atras sa banti. Nablano ka nami, no? Tapos balhasan ka balaya. Tapos gabit-bit ka sa kape mo. Nakasandad kay mo balaya.
Pagsanda na kape na ulagis nawang mo galing nga sa oblang kainit bla. Oh, sus, mga muning nga mga giho bra, oh, grabe yun. Ang atras sa bante ko ni sunag. Kala sudsod ang akon sapatos mo. Amo ni mga chatsa sa baylihan sa unang sa mga kwan bla, sa mga kasagingan. Tapos ay pasimento bla ng duta lang yung atras sa bante mo na susko. Makon mo na nga pagkagayawan ka panguot yung mga atol bro. Sila guro nga monitor subong kaagi man nimo. Bisan subong sa mga uma-uma ra man ning yapon adto sa baylihan blang way pagid konkreto blang semento. Gakalapandol sa kabatuhan mo. Bahala na. Chatcha ko ya. Kung isa kasi kwawi man ang ikaw lang chatcha mo. Di ko mag-ara ka sa baylihan do ko sa Jaggy Jackson Hands no. Tapos may partner ka dabla yung no, tsakto na. Uy, kung saan yung mga baho kamatis, kaladula lang bro. Tapos may partner kay mo yung blang ka-sexy pabi sa uma, do siya lang pinakagwapa, blang nakuha mo pa blaya. May nag-abot blang kwan, may nag-abot blang yung pangayaw halis Bacolod be. Alin sa mga kwan, sa mga syudad be. Pag-abuto do, ikaw gibla yan nakabunit bla si Action Hands. Matyakan mo do na do kasaka kas langit mo. Bisang ka talalapok na to ng yabok ya. Bahala ka mo diya chatcha ko ako niya. Amo na ang balgo bla. Hindi fiesta mo na oh. Pag tilo temprano pa, dahil mo na to plastar sa mga chulo tiyanggi abe. Pagkatapos may nag-inabot bla. Wow, ang yung tupad balay ginisang natambayan mo to. May nahalin sa syudad. Nabala mga timbang naton. Damo kay mas umaga bulig kapag kabulig sa syudad mo. Sus nagpauli abi. Magpauli Action Hands may upod iya. Porting pormada naka shorts lang. Kadalag ko sa mga paa. Tingala ka taga syudad din lagko paa. Wais ka balong as piak barangay lang tuwali. Pero katahom. Galalain ka na mo. Dahil mo kwa emperador, hubog-hubugan, tanibla ka mga luyag ta. Kung isa wa emperador, tuba. Tiraho ng tuba wa. Sa dua ka shots nga daw, medyo dula-dula ng huya mo. Dahil mo to, pulo labay-labay, bla kag ling-ling no? Bona dalagid na bunit gid. Pagkagabi do ikaw yung tagiya sa baylihan ka mako mo na nga ang pangayaw na bunit mo. Duway ka na gid iban bla mabunit nga iban siya na lang gid ni are na ako ng mundo. Balbal. Bisa ano nga yabo kala karansa tudo. Labi na gid ko mag sweet music pag ginawa. Dayon mo siya ka hakop iya mo. Doon di mo na napagbuyan bilong nga gabi mo. Doon di ka kilala sa mga abyan mo Action Hands nga taga dira daw. Bahala ka muda. Bisa na tawag ka na sa iloy mo manyapon. Karon lang naya. Ikon biya ako ni karon mabunit man sa iban ni ron. Ako na yung pinakagwapo sa mga gabi. Patay request mo lang sa kwanaw. Sa MC to bla sulod sa baylihan. Doon di mo ya pagbuyan ang music do ikaw na lang gabayad tapos gusto mo lawagon pag ngalan mo. Ang ini nga sunata ginbayran ni Suanso. Abi mo do pila gid ang bayad gali kay 2 ka pisos mo lang gali. Grabe pro, grabing enjoyment sa Action Hands na. Kabay pa nga sa sining nga mga tinayon, ari manigyapo niya sa uban. Ang amo nga tradisyon lang. Ay, sus ko. Pagkaaga, o sa nagsanag na, pagkakita mo sang ginatabid-tabid mo sang gabi to, doon di gali maintindihan sitwasyon niya. Doon di ka magpakilala sa pamilya mo.
Ang lain pag ito bla bumusong bla. Ang balmo doon di kami ni kilalanay Tingnan na busong ni. Nagabi man to ya dulom ano. Dumduman ko lang mga sitwasyon sa uma. No? Action Radio Philippine Standard Time la 5-5 na sa aton sini nga pagpangalagad. Mang first batch tanay sa aton sini nga mga mensahe ba katemprano pa sila. No? Amo na yung mga tao yang inabalang hindi niya ginasinggitan sa ginikanan kundi sila mismo nagabugtaw na lang dayo. Okay, good morning kay Madam Gina Fe sa Guban, Papasin. Salamat gid sa pagmonitor ano. Haraman si Antoinette Piliado. Good morning kay Dodoy, kag Arlie Piliado, kag kay Milcho. Kag Aplaha Sansawi sang La Carlota from Canada. Wow, na good morning sa Canada. Kumusta kamo tanan-tanan dira? Si Angela Mati Bustona Raman and si Nanay Belen Salao naga-monitor man sini Matinion. Si Ivone Bushir Arawan. Salamat gid ang bal niya. Happy Sunday. Dan sharing ko no. Wow, salamat gid man. Si Milail Oligo. Good morning Jenny Tango. Si Mr. Milail Oligo niya. Daghang salamat gid sir. Si Dor sa Magbulogtong Tihume. Nagatutok man sa Sinima Tinion. Si Yen Zheng Li. Ano ni in-check ni siya. Taga Japan ini o kung taga Hong Kong, taga China, taga Beijing, China. Basta may diya ka kung sinogid ang pasimuno si ni Yen Xing Li sa kay COVID-19 na ihiyotek man di abe. Si Dejin Jonah bao inikwan gini ato niya ukod nga tagpalamati taginiwan yon tat. Si Neil Garcia naga-monitor man sa Tuboso. Oy, may buntag diha sa mga taga Tuboso ano. Kumusta naman mo diha mga dudong mga inday? Lami kay Tuboso ka no? Kinabang perting kuana didto ng tugnaw aning orasa ba? Murag sigara gakos aning orasa. Lain niya gali, no? Sabi ko gani. Si Dangsky Alpas na apod naga-monitor. Darlene Desendario. Good morning, Action Bry. Monitor from Barangay Sumag. Hambal din ni Kuano Lucero. Diya ka balo ka magaling magbisaya, Action Bry. Sus ko, intawon. Bisag magbinuntagay pag binisaya ni awa jud ka. Sus. Bistag po ni kay dako ba? Bisayang dako o biskwan na bisog. Kung saan kamalo mo sa bisog? Bisod ay bisod. Bisayang udong. Si Darlene Desendario, monitor from Barangay Sumag. Salamat gid sa pag-monitor. Si Jocelyn Kalamaan, good morning Mandrasimo. Edwin Pineda, sir. Si Bia Jonathan, ganit temprano pa sa nabugtaw man, no? Zinaida Tumayan, good morning, Action Bry. Monitor ako sa Barangay Handumanan, mga bakhuda, drivers, and mga operators association. Keep safe kita tanan, labi na sa pamilya Tumayan Lerio. Junes J. kag Honota family. Also Toso family sa Baguio City kag sa South Korea. Rachel Kim, si Ivy Jo Tumayan, we missed you. Wow. Grabe ba mga listeners na bala kaya to sa South Korea, sa Baguio City, ara pa sa Africa. Daghang salamat ninyo tanan-tanan. Dejen Juna, correct gina yan. Sang una mga taga-syudad, mangayaw sa uma. Sikat gig kamo, daw tag-iya kamo sa baylihan, husto inaabaw. Especially kung ang treatment pa na guest gig kamo sa fiesta nila. Mausadya as in sobra. Grabe niya ka sa sadya. Tapos may pamada yung buhok mo. Pariyo subong sa akon yung buhok mo. Namo na yun mo na yun. Gahining-hining ang imo yung agtang blaya. Kaga pahamot kay mo yan. Nang pahamot blaya nga ikaw nahamutan pero ibang ga ululubo yan. Doon hindi ka ginhaway sa pahamot mo sa na ano ni ma. Ay, sus ko.
Si Rinan Aloro Rico naga-monitor man sa Matinion. And good morning sir, watching live from Sitio Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castillana. Salamat gidra sa inyo. Si GP naman niya Palacios Araman. Si Maristela Ponce, salamat gid. Helen West na naga-monitor ma sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Lasing ko 20 na sa aton sini nga programa. Daligid lang kayo ma-commercial lang ko for a while. No? Pagbalik naton, try ko gid nga maka-joke ako sa inyo. Despite nga joker gid man ako in the person. Pero kon mga pag amo-amo ni ganito, bisan hindi pa ko mag-joke, ang nawong ko daw kaladlawan naman daan. Basi malipay makamusakon siningaga. Mga commercial ko gamay lang, di ko maghalinda. Ang maghalinda, patay. Patay huya. Dalagin ang 5:20 mga kaksyon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon yung tagnegro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod sa linggo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Swerte, ano? Pagpangtanggal, ano ni? Stress this morning, mga ka-action, ano? Wow! Action Radio Philippine Standard Time, la 5:27 na. Talagid lang kay ma-joke lang ko kadali mga kaksyon na para at least makayuhom-yuhoman ka mabla sa aton sila nga pagpangalagan. Sa eskwelahan mga kaksyon, ano, ang maestra o kon maestro sulod na kag syempre nagahulat na ang iya sini mga estudyante hambal sang maestro. Good morning mga children. Ambalya, good morning mga children. Syempre nagsabat ang kabataan nga good morning. Hamako mo ring aga pa action hands ang intro niya sang iya sini pamangkot sa mga kabataan do ka lain bala iyaw. Dapat mahambal ka na class ang aton sining lesson for today. Daw mo na dapat balay na? Ang iya pinamangkot yung kabataan. Amalya, sinong gusto magpalangit? No. Di sa 45 yung kabilog ng mga estudyante, nag-isa tanan ang kamot action hands. At pag isa sang kamot, magluwas gid lamang kay Juan, kay Pedro. Huwag gid yan nag-isa si Pedro, nagapanampu ay sa bangko, sa kilid to. Hambal sang teacher siya, Pedro. Ano natabo sa imo? Si Johnny, galin, is Pedro. Si Johnny, galin eh. Si Johnny, galin subject na din, si Pedro. Hambal sa teacher nga, Johnny, ngaway kayo mo yung nag-alasa sa kamot. Ang mga classmates mo, ubos sila tanan. Di ka gusto magpalangit, iya? Ha? Hambal ni Pedro. Siya ano tao, Rasma, balik mamaw. Siya masig bala mahapunan tamam kay kabalo ka sa balay daan ng bali papa temprano pa ko nung magpuli buwa sa karon sa hapon pagwa na puli gid ron rikta ya ma'am yan di na ko magpalangit. Problema no. Pobre man niya si Johnny, no? Bagid sa guro ideya, guro nga part kaligyapon sa ila to nga pagtuon balaya. Biblia, gali pagbukad mo sa klase mo kun aga. May Bible study pa na da si teacher mo. Tinamangkot man na tani kung sinong gusto magpalangit. Ahay, si Johnny, why ginag-hands up sa kamot niya? The key to my heart. Kaya ba si Kigan kuya? Ano oras na mapuli out? In your hand. Kasi mahapnan tabla kag mabalbalan pakos balay ito nga tak na alas 4 ay pa kuya. Pobre man no.
Amo na yung mga sunata yang pag intro pa lang sinimo na linagsanay imo sa mga lalaki sa baylihan. Kag pangitao ng ilamangin partner na kag mag hakos-hakos das tunga ableo. Tapos may mga babae yang daw hindi nila type ang laki nga mag guyod sila sa baylihan action hands. Orang pinanago imo yang ang ibang kakaungad-ungad sa palagyo, hindi kuya. Hindi kay mo yang bayli lang gina. Sa masarangan ko yung inaga nga bilog nga aga nga bayli iya sa iyan eh. Hindi ko masarangan pus nga do di mention diyan pus nga ko do emperador do tuba man do. Wala bot nga sigarulihan ka pa, tabakuan ka pa. Alay mo matabuan mo aksyonan sa bayli si mga laki bla. Nga mama bla. Kada yung giyo, sa mga panupla, skilin mo bla. Ambas ang lalaki. Sinong ngalan mo dahil? Pwede doon kalain, bla. Kanami na tanibla sa imo, sinibla yung kwan na balibay na ta. Siyempre, na may nang lalaki na guyod sa imo. Oo, tapos pagkatapos, sino nagpamangkot sa ngalan mo. Tapos kada tapos niya kwan. Kada ya tapos hambal si mo nagapanupla sa iya. Ano man ni klase tawo ni nga ano ni man do ginayamuhat ya ko ni nga kada ya tapos istorya nagapanupla ni si skilled yaman. Gali kay kwan gali ato iya. Inang tawag nato nga mama si gali iya. Apa ja sinungalan mo dai? Dahil niya magkasabat nga si Princess gali. Walang tra. Galing kang mama ito ginawakli skillet. Lain pa to kayo to pa dyan kaklaigo sa mama. Disgrasya ganda mo ginang lain ganda mo. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay ginto Las 5:32 Action Radio Philippine Standard Time. Dungagan kon Joko bisan da ka-corny lang sa Joko pero ako mismo kadlaw ko sa galingan ka na. Kung di magkadlaw ka mo dati pigado ang apprehension niya. Aring baskog ang Joko ha. Baskog na para sa ako niya no. Ang makontrada. Kasi hindi ka na nakaroon ka kaon pamahaw mo, ano? Si Kuling isa iya ka mangunguma, nag-istoryahanay sila ni Johnny Tango iya nga duha mga kaksyon. Ano makadlaw ko na Karon si Kuling bala daw galibog ang ulo action hands kay ti inabalang parte sa istorya sang tulog bla. Hindi blang tulog kundi matulog kita bla na. Nakita niya si Johnny Tango nga pulupungko sa gwa sang puloyan. Way bla tinawag Johnny. Sabat mo si Johnny. Ano ina pre? Ha? Hanga pa. Mga pita dyan. Hambal ni Johnny. At isa nga pre, salamat pre. Mangkot naman si Kuling siya. Way kasubong kwan Johnny. Way kasubong sang pangisda. Nga daw ka tulotawhay sa imo. Hambal ni, paway-way man ko gamay pre. Kay kakapoy man nga pila na kadlang pulaw ko sa baybayon bla. Pare Johnny. Pare Kuling ganito. Hambal ni Kuling siya. Pare, di ba daw dugay ka na gid man niya nagapangisda, no? Hambal ni Johnny. Dugay na mga 20 na karo ka tuig ra. May pamangkot ko tani sa imo pare mo. Ano na pare ha? Kidugay ka na gid man nagapangisda pare. Natulapangdan mo man to sa baybay pare nga nagatulog man ni ayhan ang mga isda pare. May balasabdan ni Johnny. Ambot pare kay
Sa 20 ko na nga tuig nga pangisda pre. Daw lagi ko kita isda nga gadala banig ah. Yawan gisa kay Johnny Tango. Sakto man tuod na. Alangan ano yung sabat ni Johnny kay sa 20 nakatuig tuod nga pangisda duwa gin masatod kita isda yang nga. Wa ka banig kag ulunan kang maghigda. Dungol kasi tao Johnny no. Perlas na ang muling anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang. Katahom sa mga ambahanon sa Action Hands no. Baliling. Ako baliling ay isang dukha. Pwerte ano. Langit kang iabot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. Magkakanta na si Cortez ha. Ruel Cortez mga ka-action. Kaiba ang ating landas. Katahom. Kung ikaw baliling ang mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Basta matingala ka mag-hambal gigawal nag-play ko music ha. Sa hambal ko na kaina sa mga late tuners naton. Kahisaan sang YouTube. Bot anong klase YouTube ni nga ang internet bla? Kung ni-play ko nila biglaweg, gina-mute nila iya. Doon amo naman nila sa kwarta. Kaya tanom sila na lang. Kaya mo nang nasampawan ko hambal para hindi nila ma-detect bla. Mga dalok-dalok lang si mga tao. Las 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Ibulyada ko pag ibang isa ka batch nga considering commercial bla. Kay para pagbalik naton karon duro-diretso na kita. Duro-diretso na kita pahuway kag di na ta kabalik des Domingo mamo ni sitwasyon tani. Siyempre ara ano ding anchorman nga tudtod. Action Red bla no. Sige las 5:37. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Action Radio Philippine Standard Samla 5:42. Pabalik sa aton sini nga pagpangalaga Johnny Tango. Domingo mga ka-best friends ako mga ka-aksyon. O pagyahapon ka-aksyon Brian Morden nga nagapaninguha na maka-overcome sa Diyo. Okay, good morning sa mga ka-friend natin. Nagatutok na. Si Sir, talagi lang, diri kita halin sa babaw kay medyo madamo-damo ka mo, ano? Okay, Arya. May nag-chat di sa ato, nag-yuho man siya, nag-hahaha man siya. Kung hindi ko mag-get sang imo sini nga pangalan, abi. Ano ni man nang inincheck ini, o kon hinungkong, o kon Japanese ini. Si Bibing Dagia Bautista nakatutok man sa Barangay 39, Zares Avenue. God bless. God bless masimo dem. Good morning. Melvin Pinia Fiel Araman. Si Ayan Mesa. Good morning, Action Brian. Monitor kami di Villamonte sa FGM Toda Tricycle Association. Salamat kayo. Aga pa sila, no? Rizabel. Hi, sir. Good morning. And good morning, Action Brian. May man kay makayuhom-yuhom ang tanong sa sulod sa isa kasi mana may mga jokes manglili kamo Action Brian malingaw kita mamate. Hindi lang puro ta balita nga nagadululugo ng ilong namon sang balita. Bisan isa lang ni kaoras siya kada Domingo sa aga. Opod ka action red na di mo. Salgado mga ka-aksyon, ano? Sa mo nga program. Makayuhom-yuhom ta diya. Laktan naman ginagmay nga mga jokes kung kaisa, no? Si Nanay Evelyn naman niya ni Pamusino Araman, hambal niya. Mayong aga Action Brian, bless everyone. Si Juna Carido Araman, Marilo Catinoy or Travilla Catinoy Araman, aga pa siya nagbugtaw man ho. Si Cosmetic Studio La Sieta, porti man nga ngalan niya, no? Nag-monitor sa gikan sa Frankfurt, Germany. Oh yeah. Sa Germany damo da akon na apelyido des Pilipinas ni Morden. Sa Germany ginahimo lang nga streets dam. Morden Street. Ang balsang kilala namon sa taga Germany kay. Germany imo nga Bisaya kay kung dako. Bisaya Germany. Kaya kasi Germany damo to kuno Morden Streets Action Hands. Niko timayo kay
Mga apelido ko rin na palangga ko na di dito inyo nila dalan lang. Apelido ko din ginahalungan ko nis Pilipinas di mga Morden. Pagkatapos sa Germany gali ya. Dalan na ning galingalan ko. Si Nick Alit the third arama naga-monitor. Alang pamatian niya vlog sa akon si Action Eden. Ang balya, good morning Action Eden. Ay! Action Eden nga kasiksit yung tingog sa tuya. Si Sandrex de Pedro na naman. Sir Johnny, morning daw ako ginatira mo. Mamayliyaw pero tuod na. Gatapok mo, pagkigreet lang. Pamilya ko sa Hacienda Carmen Morsha. Hindi man gid ikaw kay ako mismo. Agyan kung ang tulotap okay sa kasagingan. Si Manong Idilaw sa aga pa man nagbugtaw din sa may Kingtown Victorias. Opo dyan si Nana Isabel. May ngagagin sa inyo sila nga pagpamati. May ngaga si pagpati. Salamat gid. Di may gini isang unaya ang pangaluyag yan kaya nagasaot-saot pa yan, nagapamayli pa. Tapos kadtoon kasi mo sila nga puluyan. Mangaluyag si lalaki abi. Dalaan pa na si babae sang mga bulak, haranahan pa na. Oo, baka pero subong nga panahon niya. Text-text lang, chat-chat lang. Pagtabuay, o bahay na yun. Si Vanessa Mayo, naga-monitor man. Good afternoon na Action Brian. Si Ilagro sa kuha siya mo. Si Madam Vanessa Bla Mayo. Dito ni siya sa nagalantaw subong sa Food and Asian Store sa Minnesota ni siya. Good day and God bless. Grabe yan sa Minnesota. Namin na naguro no. Gaudak man kadlaw si Sir Bia Jonathan sa aton yan. Kag si Chirichu di ba? Si DJ Jonah subong lain na yang uso Action Brian. Pamangkot ngalan taho ASL. ASL na subong. Tuod no mo na subong no. Amo na gani chat-chat lang, kita lang picture sa Facebook, sa Messenger. Kita via ngalan sina. Miyara sa picture subong sa mga litrato bla sa mga Facebook. Gwapa-gwapa, as in super gwapa. Grabe ya. Gwapo-gwapo. Pero pagka kita nyo sa personal, ang lalaki doon di mapakilala kung kisam. Amo man si babae. Siya mo nagaling ka-chatmate ko, ho. Korte nga rito, okay, sa Facebook siya, no? Kasi personal, doon hindi ko maintindihan kung paano ni i-drawing yan. Nagapamati si Kagawad Emmanuel Boding Alo sang Barangay 1, Bacolod. Albert Sanz, pagiging si Anis Sanz, bao. Sa kwani sila action hands, no? Talisay silay. Si Sir Sanz, no? Do talisay ni sila mo, no? Oo, basta dira na. Good morning dira sa inyo. 5:48 Action Radio Philippine Standard Time. Madjoko, isa lang niya ko, ni joke yapon niya. Ako iga prangka ko daan sa inyo mo. Baala ka mo na ako makadlaw ka mo kung hindi. Basta ginaswilduhan ko para mag-joke subong bisan corny lang. Isa sinakaga, nakita ni Kuling. Si Kuling Japon ang subject na din, no? Wala naging ibang ngalan, eh. Nakita ni Kuling ang anak si Johnny nga naga-uba-uba action hands sa sulod iya sang ilang kwarto, blaya. Kaya hindi ya uba-uba action hands nga inang sa upper lang, kundi bilog yang lawas iya, nalinglingan ni Kuling. Giningling ya mo na, so nano maning bata ko si Johnny nga naga-uba-uba ni siya man. Tuktok yung pirtahan. Pag tuktok yun nag-abri si Johnny. Hambal sa kamay, Johnny, anong natabo sa imo, tutuban? Hambal ni Johnny, nga tay how? Siya nalinglingan ti ikaw sa buslot, toto. Nga naga-uba-uba ka di sa sulod siyang kwarto, iya kag naga-lakat-lakat ka nga daw kadalom gud siyang paminsyar mo. Sabat ni Johnny, pasensya gitay ha? Nga daw kalaw ay lang tawan tayo nga naga-uba-uba ka? Ay siyempre toto manog pa ka asyal ka pa naman sa masunod nga bulan. Masibla matingala ni pala nga syahuon mo nga daw
naman naglain ang ulo mo, kaya nag-uba-uba kay mo, ya? Aba, sabat ni Johnny Exonencio. Kabalo ka tayo, nag-uba-uba ko tayo. Hindi mo nagpakasal ko tayo. Ga-practice ko tayo, ah. Ga-practice na ko daan uba-uba, subong. Pero ting abilidad ni Johnny, no? Ang uba-uba, galing na praktisan pa na gali iya, no? Ay, ano pa kasal siya mo? Di tapos kasal, hindi ubahay. Practice siya, na sa praktisan na ni Timprano pa uba-uba, bla. Sa ko sa imo maluyan, isan madamo pa mga istorya, nga ikaw may arapang iban nga palang ka, kag ako wala gila magapati. Wala man lang ako sang nakita, isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Ay, nako. Lasing ka 51, Action Radio, Philippine Standard Time. Ayos lang muna. Ikaw magbaon, Dami isang kanta, no? Ang titulo sini kay Babe, mga ka-best friends, Ilonggo, ha? Kabugnaw sa tingog, no? gali wala sa kamat, Tuuran. Yadi. That is tingog daw. mga kabutigan. Gason kay karaoke hon ko na lang eh, kaya ako na lang mismo makakanta, iya bla. Ang kalimitan, Pero kung magkanta, ginman ko, hindi nyo lang pag-ipang lampos, radyo, kag cellphone nyo na, kaya ba siya ako mamapasibang dansin na, ha? habang sang ikaw nagpanapin, ang gugma ko sa imo liwat ka na balik. Kanami, no? Nabatyagan ko nga wala nag-isang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Amo nang budlay gid, no? Nga nagahalok-halok ka lang pagkatapos, do ka bugnaw, do ay gidya kay initorn la. Do kumuson mo nang Mamulahugin na bo mo nang masakit ang shunens basta ganil lahog-lahogan ang gugma ginatawag. mo nga ikaw magbaon. Sa pagkasakit gini mo, sakit pa na sa ginatuslok ka sa dagom yan sa latrasan. Ang tanan gali wala sa kamaturan, Boy, nablang pa kita-kita lang nga I love you, palangga ko ikaw. Pero sa likod sinatanan, gaway gidya gali ba sa pagkasakit. o buksan o kapapagabat ko. Ay, good morning kay Nora Sandig Badillas. Naga-monitor sa ni Matinion sa Barangay Singkang i-report. Araman si Josephine Lobaton. Hi, ma'am! Ay, si Nanay Aga pa siya nagbugtaw man bala. Oo, grabe ni kapisan ginanay niya. And ayuses si Bia Leo. Naga-monitor man si ni Matinion mga keksyon. Si Alex Fuentes Araman, Arlen Niagos Tavera, The Jess. Salamat, gid. Kabalida Rosario Johnny or John Ring. Good morning, the Action Radio Bacolod. Greet ko lang partner ko na da sa Alihisa from JJ and JK Kabalida family. Eduardo Asuncion. Araman si Ana Humahibaga. Action Radio Sir Johnny Hyacinth. Saint Mansilingan Bacolod. Salamat, gid. Si Melinde Pakarazi, naga-monitor man si Matinion Tarso Mangali sa imo. Ha ha ha. Watching from Florida, USA. Lingaw-lingaw lang ni sir. Kita mo damo ta viewers sa Tidarso. Tadik Sunday. Pangamuyoon yung ari. Mga patikim pala ng mga jokes. Ano? Ay, sa tikal ko palang busog na kamo eh. Si Bret Hart Tonato. Sa Antipolo ni siya. Si Racarino. Good morning, Action Radio Bacolod. Sir Brian Morden. Monitor lang kami ni sa inyo from Japan. Ibaraki Ken. Mito City. Grabe no? Si Sir Dennis Richard Tibor. Roma. Aga pa man siya nagbugtaw kag nagkuha sa mga tubayaw.
Dejan John Action Brian, name nami mo, ano man, name mo came from Dutch. Is more than means Dutch murder. Hala, nga mo nagla. So nakasalaan magning nga morgue nga apelyido kaya mo ay sus ko ginamarder niyo. Irene Mateo naga-monitor man. Si Lilian Bermudez naga-watching Subong Action. Grabe mga watchers sa Subong Action Enso. Kundi Africa, Minnesota, USA, Japan. May Melbourne, Australia naman kita ho. Ay nga may pa dito, way gid sa may galantaw di nga taga Kwanda. Tabok subalan ako. Salamat gid sa pag-monitor sa inyo dira mga ka-action ano. Ma-Joko isa lang kay ba hambal ko bisan Cornelia ning Joko. Importante yang malingaw ka mo da no. Adalay lang kiga pangita pa ko sa kakon sining Arya dason nga mga nga sunata bla para mas enjoy pagid ang inyo sining morning mga ka-action ano. Aki sige. Ma-Joko isa lang kayong oras ko daw kulabos na. Ma-extend today karon maguripatan today sang kasunod sa aton. Oh babe dali lang gid babe ha kay ma-Joko dali lang gid babe plus tara na babe ha. Idog-idog gamay idog-idog ko gamay lang gid are na. Dito sa Africa mga ka-action may nagkalapriso nga mga tao dito. Hindi gidya sa Africa nga alone ano. Basta sa iban nga pungsod ano. Napriso no. Pagkatapos sa ila to action hands may mga silot nga kamatayon penalty bla. Abi nyo sa aton na dito sila sobra-sobra pagid kita way pati na death penalty. May isa ka pungsod to nga may nagkalapriso taga Japan, taga US, kaga Pilipinas. Sa Pilipinas siya Pinoy at siyempre subject na si Johnny no. Nagabot ang panahon action hands nga bili tayo na gid sila iya, palatsyo na gid blaw kay may mga sala sila mo. Ang ila to nga style action hands sa penalty nila kon death penalty kay taga ang priso nga palatsyon hatagan sang manok. Paghatag sang manok action hands mga ka-action. Kung anong himuon nila sa manok nga pagpatay amo man na ang himuon sa ila sang berdugo. Ang Japan tagaan manok ang Japan. Pagdakop sa taga Japan, waya balagin uyatan ang manok sa ulo kag hala sa gikalampos todo. Ti patay ang manok eh. Pagkita sa berdugo, dakpon man siya sa berdugo kag ilampos-lampos todo patay. Taga US naman action hands, ginhabuyan to siya manok, nga inog bulang na bla. Waya bla dakpon ang batiis ang manok action hands kag ilalason. Tunga ang lawas ang manok mo. Ti kung ano ginahimo mo sa manok nga priso ka, amo man ang penalty nga himuon sa imo. Dakpon siya sang berdugo kag duha ka berdugo, duha ka tiilya lalason man tunga man lawas eh. Kung anong ginhimo mo sa manok, amo nang sundon mo yan mo sa berdugo mo. Ang Pinoy si Johnny habuyan sa manok action hands Paghaboy sa manok, way bladakpon ang manok action hands kag suyopon ang buli isang manok Pag suyop ya lalas pati mga tinai mo. Awas ang balsing berdugo. So, hindi na ko yung magsunod. So, naman ako musuyupon mong buli ni Johnny. Iyak. Las 5:58. Apa nang mga penalty sila to mo? Kung anong imo himuon sa manok, nga ikaw palatsyon, amo man ang himuon sa imo? Pagkakita ni Johnny nga ang manok haboy siya. Waya bala dakpon kag suyupon ang buli sa manok Kalalalas pati mga barukan sa manok. Di ko ikaw berdugo, sundon mo suyupon mong buli ni Johnny da. Yun papuli to si Johnny des Pilipinas Action Hands. Nakaluwas siya sa death penalty. Si Yuzong naga-monitor, si Araceli Mecabel Ingan o Koyangan naga-monitor man. Ay, si Nanay Grace Pos Araman. Good morning, their midnight here bao kanami gid nga programa. Kay ang kanta nga Ilonggo Hope damo nga Ilonggo music kanta keep safe gid lang.
Si Amabel de Los Santos, disendaryo nagamonitor man sa Jeddah, o Jeddah na naman. Si Vanessa Mayo kasadya bala. Imagine mo may mga scores na si Action Brian Morden. Si Manolo Omitin sa Brazil, Action Hands. Alam ka sa paggrabe. Si Kapitan Norman nagamonitor. Si Che Jamen sa Kuwait na naman niya. Hala ka, around the world nagamonitor sa ako, no? May dasang taga Talubangi, Kabangkalanda. Si Nerfy Neves naman niya nagamonitor sa Bago City, Galuto, Sudan. Laila Sumande, God bless. Diosdado Hilado watching from Himamaylan. Si Motoy Bibi, Brian, keep safe, tani kao na lang sa Sunday. Hindi kayo pwede. Kaya di ka rin ga-firing line ko pag-aga, joke ko de. Pero kung sugo sang tapigiduhon ta, sige halahon ta ni. Kamati mo na sa manager doon. Kaya action red na di programa na. Si Efrelyn Diginio Miniosa, nagamonitor sa Laguna. Carla Enrica Chua, happy Sunday, Action Bright. Bacolod nun, stay safe kita. Maria Victoria Parides, NGO. Hi ma'am, good morning kay Maria Victoria Parides. Anamian ko nga song una, pang emote-emote ba lang. Si Wayne Nike Ramain, Blood Rain Contreras. Good morning, Action Radio Bacolod. Greet ko lang family Contreras dira sa Pacao, Bantayan, Cabancalan City. Rojas Capiz niya. May hidden talent kagali Action Bry. May kakabalumam nga nag-champion ko sa mimic race sa una. Why na ko oras sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-action, ano? And standby na sa masunod nga programa with Action Dorel Cabato. Action Balita Sunday Edition. Madabang nga salamat ini sa Action Brian Morden aka Johnny Tengel. Rides again. Madabang nga salamat. Happy Sunday. God bless everyone. Naghalong din kita mga ka-action. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,